ya permisi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mas. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eh okay. kang? Ya, ya. Ini mas, saya mau tanya-tanya dikit mas tentang uh, burung perkutut lokal dan perawatannya, perawatan keseharian sampai perawatan uh, mau lomba ini mas. Okay. Uh, ini ngomong-ngomongnya masnya namanya siapa nih mas? Namanya Mas Paus. Mas Paus nih, Mas Paus okay. dari mana nih? Dari Karangawen Demak. Oh, dari Karangawen Demak. Ngomong-ngomong. Okay. Dari rumah bawa burung perkutut berapa ini? Ini cuman bawa dua, kang. Bawa Mahadewa sama Kanjeng. Oh, namanya perkututnya Mahadewa sama, sama Kanjeng. Sama Dan untuk uh, perawatan sehari-hari ini gimana mas ini? Kalau perawatan sih sederhana aja. Kalau jam itu jam 7 aku jemur sampai jam 10 Pokoknya perkutut itu harus sering kena sinar matahari agar badan Sehat, segar, dan tentunya madunya pasti sering juga los. Oh, jadi, uh, perawatannya hari-hari itu jemur gitu ya? Okay. jemur, uh, dan untuk penjemurannya itu, Mas. Uh -huh. Kadang kan pemula gak tahu gitu, dari jam berapa sampai okay. jam berapa. Ini oh, ini kan? ya, perkututnya ini ya? oh okay. uh, nah. kok bisa? Mental kayak gini itu gimana, Mas? Ini Mas, mental kayak gini kita harus selalu dilatih lah dilatih dua temen ngopi duduk duduk pokoknya sering dilatih memang sering latihan jadi mentalnya bisa memang mental baja ah, ya iya, sudah Adikas... mendoro ini oh, sudah mendoro ya okay. uh, dan untuk ini mas ngomong-ngomong okay. mandinya burung perkutut siapa ini namanya Mahadewa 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 ini mandinya itu berapa minggu sekali atau berapa bulan sekali kalau untuk memandikan sih cukup sederhana saja Hmm. kalau memandikan ini aku mungkin dua minggu sekali ya Oh mandinya dua Oke, minggu sekali dua ya. minggu sekali oh. nih karena udah apa burungnya udah gacor manggung gitu ya, Oke. Istilahnya ya sudah bagus pokoknya udah bagus ya dan untuk eh, mandinya itu Oke. Eh, pakai apa itu kalau untuk memandikan aku sih cuman air biasa lah alami, kayak di alam juga air-air biasa gitu oh, air yang biasa, ya yang penting tak mandiin tak los-los, pokoknya -los, sekoyo ngelos cewek nah, suka yang cewek penuh kasih sayang gitu okay, ya penuh ]nya. kasih sayang, ya seperti perkutut ini ah. sayangnya sama doronya ini lho ah. sayang, yeah, oh, iya gitu, gitu ya pertama nah, gala, kedua nah, uh, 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 memang bermental bagus, hmm, mental baja gitu, ngga. Ya. Ngga. Uh, gitu ya okay. dan untuk uh, mandinya itu pakai uh, air leri atau air cucian beras atau kasih daun sirih atau gimana itu. Aku kalau yo kalau sempat biasanya pakai air leri atau beras itu aja. Oh gitu ya. Okay. Dan untuk penjemuran, Mas, penjemurannya uh -huh. ini kan kadang uh, banyak pemula yang tidak tahu penjemurannya uh -huh. ini uh, dari jam berapa sampai jam berapa. Aku biasanya jam 7 sampai jam 10 jam 7 oh, sampai jam 10 itu langsung nanti perkutut dimasukkan lagi dimasukkan oh. uh, di teras atau di dalam rumah ini? di Habis dalam tujuh. rumah aku biasanya ya ada yang di teras ada yang di dalam rumah gitu. oh gitu ya oh. dan untuk uh, sistem pengembunan nih, mas kan uh, sering burung hmm. perkutut ada yang sering diembunkan ada yang tidak diembunkan hmm. kalau si maha siapa nih? Mah maha dewa ini sering diembunkan gak ini? maha dewa gak pernah gak, gak pernah saya embunkan pokoknya itu tadi mandi jemur gitu sehat dan untuk pemberian makanannya nih mas pemberian makanannya ini mm -hmm. merek pabrik atau racikan sendiri kalau untuk pemberian makanan ini aku beli gold coin oh gold coin jadi pabrik uh, itu ya, merek pabrik gitu ya yang pabrik. jual Cuman tiga hari sekali aku ganti biar selalu fresh dan minumnya juga aku ganti tiga hari sekali tipsnya itu jadi tiga hari sekali ganti hmm. dan sisanya itu dibuang gitu. Ah, uh, dibuang. Kasih ayam. Uh, ayam, uh, atau -tok -tok ayam ya. atau oh, ayam atau burung. Tonton -tonton ya. ayam, burung gereja atau ayam gitu ya. Ini, ini kesayangan bapak saya. Nah, Action tuh kamera. Nah, masuk YouTube terkenal nanti. ini, ya, ini, ini pawang, ya. pawang burung perkutut. Nah, oh, Mahadewa penjinaan iya, Mahadewa. Oh, okay. Ini dan. Untuk minumannya nih Mas, minumannya ya, itu. itu dikasih apa itu seringnya kok bisa mendoro atau itu dikasih apa hmm, untuk kalau minumannya? Air ya air bersih biasa itu galon eh, isi ulang. Nah minum, itu. air mineral. Gitu mineral gitu. ya. Eh. Jadi nggak dikasih apa madu apa larutan penyegar gitu. Nggak nggak pernah Mas. Nggak pernah. Itu. Karena burung sudah bagus sudah jadi kayak gitu aja. Oh jadi sederhana saja. Ah, ah, gitu sederhana. Ya. Dan untuk makanannya nih mas, sering nggak dikasih makanan tambahan, semisal kacang hmm. hijau, atau beras merah, atau hmm. ketan hitam, hmm. atau biji sawi, atau godem, milet dan lain-lain, hmm. itu sering nggak itu? Nggak pernah mas, ya alami beli pabrik coin gitu aja. coin gitu hmm. aja ya. Sudah terbiasa itu sih hmm. untuk makannya. Dan untuk ini nah pemberian jamu-jamu tradisional, semisal hmm. sering nggak diberi kencur itu mas? kalau kentur nggak pernah cuman aku beli jamu itu milik Mas Pardok Pasopati oh tetap pakai Oke. jamu jamu pasopati, pasopati yang terkenal itu ya uh, yang sering banyak digunakan permainannya nah, dari Sabang sampai Merauke itu soalnya untuk stamina untuk burung perkutut itu sehat Mas juga. tidak mengkorok biasanya kan perkutut kalau nggak dikasih jamu kadang mengkorok ya kan ya, ya, apalagi ya. kalau musim dingin Mas nah itu ini aku kasih jamu pasopati jadi Oke. sangat recommended jamu pasopati uh, pasopati gitu ya. nah. itu wajib kalau bagi saya Mas untuk burung sakit uh. dan untuk burung Uh, uh, udah gacor juga bisa gitu ya bisa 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 semua mas, mas, mas. bisa semua ya ini nah mau ada <laughs> ya. <laughs> <tuh>, dan terbukti uh, tadi itu di gantangan ini dikatakan uh, demak ini di merangen uh, gitu. uh, jamu pasopati memang membuahkan hasil tadi ngomong okay. dari mulut ke mulut uh, siapa uh, itu si panut uh, Kayaknya juara uh, satu panut juara satu dengan nilai uh, 560 ratus enam puluh mang istimewa burungnya itu berkat jamu Paso pasopati. suaranya juga bikin merinding loh mas Panut. Tadi uh. saya lihat juga, wah ya. oh, hebat loh. Legenda ya, itu kayaknya. Dan uh. untuk pemberian selain jamu tradisional kencur dan uh -huh. uh, jahe pernah nggak dikasih G ini? Gak pernah sama sekali mas, terus terang ya jamu Pasopati aja itu. Terasi atau minyak ikan? Nggak sama sekali, malah jamu. awam aku kalau itu. <laughs> ya. Jadi memang jamu Pasopati. Oh, pasopati. Ya. Dan untuk penjemuran sendiri ini mas kan banyak hmm. yang sering dijemur di bawah tanah atau hmm. uh, digantung atau dikerek. Dan untuk Mahadewa ini dijemurnya sistem pakai sistem yang gimana ini? Kalau Mahadewa ya kadang ya di bawah, kadang di cengkalan biasa aja mas. Kalau kerek nggak pernah. Soalnya nggak oh. pernah kerekan. Oh nggak punya kerekan. Uh -huh. ya. Jadi di bawah gitu aja. nah, uh, di bawah. Dan Buat ditunggu, mainan. Bapak dan kan. ditungguin kalau nggak ditungguin kan banyak ayam apa uh. kucing gitu ya. Oh ya. kalau Mahadewa aneh mas ada ayam ada kucing itu oh. pada lari malah ayamnya sama kucing oh. ah. jadi malah ngelabruk uh. istilah Jawa. karena ini galak kalau gala. di ini langsung keluar kayak oh. gini kayak gini kucingnya takut mas nah iya iya itu itu galak uh, berkat uh, anu ya istilahnya. itu ini birahi mas birahi, ya. uh, burung kalau badan kuat, teker ya kayak orang lah. Kalau kuat teker, akan gitu terus langsir. Dan kalau di rumah Mas, ngomong-ngomong, ini burung mas temasnya berapa ini? Jumlahnya ini? Sebenarnya banyak mas. Cuman ini ada teman yang suka aku kasih, aku kasih. Pokoknya ngedulur tuh mas. Oh, yang oh. minat aku kasih, tapi jangan yang ini. Mas, sama kancing biaya kesayangan, gitu uh, uh, kesayangan. Gitu. Pokoknya yang burung-burung bener-bener kualitas sudah istimewa itu enggak aku kasih Mas oh, Kan ya. sudah hmm. mahal juga harganya hmm. sih. Bagus kualitasnya. Dan untuk uh, sistem pencinaan nih mas kan banyak uh -huh. di kalangan dari pemula uh -huh. yang tidak tahu Penjina anak menurut mas itu yang menurut kecepatan penjinaan yang supaya jinak itu yang Oh, gitu. kalau untuk penjinaan aku biasanya aku mandikan jam 9. Jam kalau jam yang 9. lain enggak tahu ya, jam, jam 9 malam uh, itu aku mandikan terus aku apa itu Mas? Di cendral, kan nanti di angin-anginkan. gitu. angin-anginkan gitu. Itu untuk penjinaan. Pokoknya mandinya yang biasa. Oh, gitu ya. Uh, basah kuyup nanti jinak kayak aku jinak gitu uh, loh Mas. Iya. Dan untuk jarak e, gantang, Mas kan hmm. banyak perkututnya, Mas, koleksinya hmm. itu e, dari gacoran hmm. e, itu dipisah, apa enggak? Jadi, jadi gacok, i, ibaratnya Madiwa sama yang bakalan-bakalan itu dipisah uh. atau dicampur. Itu kalau kemarin-kemarin aku campur, Mas. Kalau aku campur terus terang, itu efeknya kurang baik karena apa dia itu selalu tarung. Hmm. Nah kalau setelah itu nanti digantangan kan, buat lomba, fiturnya uh. hilang, Mas pertama itu ya karakternya hilang. Uh, langsung aku belajar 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 dari teman-teman juga sih. Uh, langsung aku pisah pisahin mas. alhamdulillah burungnya galak sekali. keluar uh, langsung penyinaran gitu gitulah tarung gitu ya. Uh, uh. jadi tetap dipisah antara burung bakalan sama burung yang sudah yeah, kacau atau burung kacau gitu ya. Yeah. dan untuk di rumah nih mas, uh. untuk jarak gantang di tiap burung mas itu berapa uh. meter atau berapa? oh kalau jarak gantang tergantung Dengan lokasi rumahnya mas. Enggak hmm. bisa diukur dengan meter, -meter iya. ya Pokoknya mas... ada di cairan sebelah sana, sana-sana gitu ada semua, oh, iya, gitu ya. Uh -uh. Dan untuk uh, uh -uh. pemberian makanan itu kan sering habis, karena kalau burung di rumah itu sering habis. Uh -uh. Untuk, untuk pengecekan makanan itu sendiri, itu berapa hari sekali? Pengecekan Sari. yaitu kalau aku nggak sering habis juga sih, memang tiga hari ya, Mas. Itu udah, ya, uh, tiga wajib diganti gitu ah, ya, hati, hati. Hati tadi, jadi ya. nggak terlalu banyak juga. Uh. Pokoknya dikira-kira lah itu, carry dan untuk uh, melatih mental nih mas, uh, selain itu sering nggak burung diajak jalan-jalan, semisal ke tempat temen, atau di dilatih uh, uh. fighter, dilatih tarung, atau dilatih uh, kegantangan, uh. di temen-temen deket-deket gitu, nggak oh kalau untuk burung perkutu, yang per belum untuk lomba mas aku sering malah buat latihan, kalau belum buat lomba yeah, tetapi yeah. kalau yang sudah buat lomba itu, nggak pernah latihan Mungkin satu minggu sekali gitu mas turunnya, Jadi fiturnya uh, nanti ada gitu Nanti istirahatnya untuk buang birahi mereka gitu ya burung mm -hmm. tersebut itu ya mm -hmm. Dan untuk perawatan malam hari ini mas Kan banyak um. yang tidak tahu perawatan malam ah. hari itu Burung ini dikrodong atau los ini Kalau burungku Alhamdulillah tidak pernah prodong mas Los gitu aja, nggak pernah. Siang malam tetap los tetep krodong. Los, gitu. ya nggak pernah krodong. Karena apa mas? Kalau tak rodong kadang gitu kan. Nanti kalau pas buat lomba atau apa apa nanti dia ini kayak berkenat kayak pengap nanti malah didis mas. Nggak oh, kalau berbeda iya, gitu, aku mas. Tapi kalau orang lain nggak tahu ya. Iya, iya. Jadi um, logikanya gitu, gitu uh, penjelasannya gitu ya. semua orang corong nih pengap. Dan untuk penyesuaian sangkar nih mas, uh, uh, Mahadewa ini sering pakai sangkar yang model uh, kubah atau pakai rajut atau sangkar Mataraman atau klasik atau gimana? Uh, kalau seringnya. untuk khusus Mahadewa mas, itu sebenarnya uh. yang penting sangkarnya kelihatan bagus. Uh. Walaupun atau klasik, Mataraman, kubah, atau jati, atau kubi itu nggak jadi masalah. Yang penting sangkarnya bagus, dia nangkring enak ini kayak uh, gini ya, ya, ya. Dan nyaman gitu ya. Nyaman, yang penting nyaman ya dan oh. ini, uh, untuk hmm. uh, Mahadewa ini uh, main sistem chess enggak chess betina misal gitu ya oh Jadi, enggak, enggak pernah mas enggak soalnya pernah. kok enggak aku chess dengan betina sama orang aja mungkin dilihatnya betina mungkin ya soalnya ah, iya. Oh, tinggi itu nih mas atah atah gitu ya Mahadewa hmm. yeah. nah, ya iya nah, nah gini, hadap kamera, hadap kamera perkenalkan sama yeah. Kang Agung Saladin. Mahadi yeah. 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 Salam dulu. Kan uh. banyak ini kan lagi mau penjinaan burung nggak tahu caranya. Jadi uh -huh. ini kan uh, penjinaan sama masternya penjinaan uh -huh. burung istilahnya kan yeah. untuk di, di perkutut vokal. Uh -huh. Dan masnya ini di rumah ini ngomong-ngomong uh, punya nggak uh, selain burung gacoran atau burung yang seperti ini burung katuranggan punya enggak koleksi? Oh ada koleksi katuranggan ada tiga khusus pelangganan di rumah bahkan ada misterinya iya. bisa cerita boleh ga? boleh boleh, nah, boleh cerita sedikit ya bisa, itu boleh, aku punya kartu yang namanya itu loh mas belah ini kan B B B Mili lah oh, banyumili itu namanya aku kan tanyakan sama itu loh kang pai sesepuh kang rifai sesepuh oh, iya, KPL di iya, karangawen iya, iya, iya. dia nyuruh itu ditaruh di sini nah aku taruh di situ <tuh> Anehnya, burung itu mas, kalau katuragan ya percaya, nggak percaya. Mungkin kan ya, ya, ya. itu keyakinan masing-masing. Yang penting, aku pernah membuktikan, mas. Yang milik aku itu anehnya gini, mas. Setiap doronya ya kan pemiliknya, kalau ada musibah ya, atau ya, ada ya. apa, jajaran <coughs> itu dia anehnya gini, mas. Biasanya kan tidurnya di tengah iya ya, ya. itu tidurnya di bawah. Di, depan di bawah sangkar di tebok ah, gitu ya. anaknya itu ya, misteri mungkin itu cukup. buyu juga sih dua katurangan mungkin Iya. Yeah. Itu nanti kalau masalah sudah selesai, naik lagi ke atas, Mas. Oh itu gitu ya, itu sudah aku alami, bolak balik itu sering lah. Selain apa itu banyu milik, apa lagi itu ya? Gimana? Selain katurangan banyu milik, koleksinya? selain apa? banyu milik udah, Mas. <kuh> dan mas punya cerita ya itu yang bicara ya sepuluh juga sih kalau aku sih kurang tahu membedakan antara hujan mas kan susah mas lokal ya, ya. ya, ya. itu cuman ini guys di aku burung itu Begur. bagus suaranya bagus ya itu nah. tidak pernah aku keluarin tidak pernah aku posting posting yang itu mas jadi untuk ah kelangenan ya. sendiri itu istilahnya kalau perkutut itu kan kelangenan itu kan ini mah kayak pesiaci mas oh, ah, ya. nggak boleh dipamerin nggak boleh dipamerin disombongin kalau untuk gacoran lomba-lomba kan asal salamu ya kan mas Hati -hati. jadinya kita ya cerita-cerita seputar-seputar perkututnya gitu. Iya, iya, gitu, -gitu, gitu, uh, gitu dan ini ngomong-ngomong nih mas uh, kan burungnya masih nggak selalu tiap hari fit ini ya mas uh, dan untuk kalau resep burung untuk burung sakit itu gimana mas oh untuk kalau itu? burung sakit mudah mas kalau aku uh, kelihatan mengkorok ya itu pokoknya aku jemur uh, malamnya aku ini kasih hijab itu loh mas kasih tiga butir jamu pasok oh tetep jamu pasok ya jamu pasok pati memang Terus sudah sudah aku diakui uh, uh, dari uh, Sabang nah, sampai Merauke ya. sehat kayak aku nih mas sehat nah ya, ya <laughs> gitu Eh, uh, sehat burungnya juga nah, sehat sehat nah, gitu, ya. gitu, mas. dan uh, untuk mas ini silsilah uh, Mahadewa ini kan dulu itu dari mana ini mas? Oh Topal. kalau Mahadewa itu setahu aku ini malah dikasih sama bos aku mas. Jadi nggak beli gitu ya? Nggak beli, dikasih sama bos aku. Bos aku tuh orangnya dermawan. Burung oh, dikasih-kasih. Uh, uh, ini, ini dirawat gitu apa gimana? Ini, kalau dari sananya, uh, nggak tahu juga mas. Aku dikasih pokoknya uh, spesial buat kamu gitu belanya oh, gitu, gitu ya. ya. Itu aku rawat langsung gitu. Uh, dan, dan masih ini, ngomong-ngomong uh, kan sering banyak uh, pemburu atau hunting atau mm. berburu perkutut itu, Sampai mana ini paling jauh? Sampai mana ini, Mas? Kalau aku pribadi, uh. kalau memburu burung perkutut, aku biasanya kemarin itu dari Pati. Pati, dari pati itu dua kali aku ambil di sana. Kalau wilayah, -wilayah sini, banyak yang sudah aku ambil semua, Mas. Uh. Banyaklah burung, burung juara surat uh, yang Tampili. diambil beli. Iya. Tapi untuk koleksi gitu, nah, ya. untuk koleksi yo ya, kolektelemah, eh, kolek Saya mas, gak dok deoleh gitu, oke, lah itu, oke, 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 kedele oke, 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 Melatih mental itu oke, Biasanya uh. kan burung kadang yang dinaikkan mobil mm. mentalnya drop, dinaikkan motor mm. mentalnya drop. Dan untuk Mahadewa ini gimana ini? Kalau Mahadewa mungkin perputuknya sudah tua juga sih mas. Jadi Perputuk mental sudah, sudah berumur, gitu ya uh, sudah umur mental pasti bagus rata-rata mas. Jadinya tidak ada dropnya, tidak ada mabuknya kan. Kadang biasanya kan di rumah gacor dibawa cuma mukoral takut mungkin itu mabuk itu mental biasanya mas. Oh, oh ya untuk uh. mental itu ya jadi uh, memang harus terbiasa dan kita uh -uh. banyak jam terbang, uh, banyak jam terbang di sana terbang sini. Ya. Dan ini Mas uh, uh -huh. terakhir ini ya Mas ya. Ya yeah, ya yeah, yeah, yeah. yeah. Dan pesan-pesan untuk Kung dari Sabang sampai Merauke uh -huh. uh, agar perkutut lokal tetap lestari dan tetap diuri-uri uh -huh. untuk anak muda maupun uh, orang yang sudah sepuh. Uh -huh. Di mana ini agar tetap lestari dan tetap uh, apa ramai di uh -huh. Kung Mania dan tetap menjalin uh, silaturahmi e. antar sesama. Ini gimana, Mas? Pesan pesannya. Kalau pesan-pesan dari saya ya ini bagus nih burung perkutut itu untuk ajang silaturahim. Ya baguslah kan sekarang sudah banyak komunitas ya, Mas ya. ya komunitas ya. sana mengadakan lomba, kita nanti silaturahim ke sana, dulu di sana. Nanti ke sana, ke sana pokoknya selalu nyedulur intinya, Mas. Itu Ajarin nanti sedulur. jadi lestari, ya. perkutut lokal pun naik, nanti jadi naik sendiri, Mas. Nah, istimewanya ya, ya. itu. Jadi uh, istilahnya uh, cari sedulur ah, uh, dengan filosofi wow. perkutut uh, semua perkutut aja okay. bersatu uh, dan masa orangnya berseteru gitu ya, ah, ya, ya tetap ya, ya. saling uh, bineka tunggal ika walaupun bila. -bila, yang penting itu selalu satu -satu. menghargai orang lain. Nah, nah teman-teman gitu. tuh -teman di RKI. Kalau itu burungnya pokoknya dikasih masukan-masukan kalau yang kurang bagus bukan dihina, Mas. Nah, itu. itu. Betul. Motivasi. Kayak Kang Gupar itu loh, Mas. Orangnya itu enjoy maksudnya. selalu ketawa. Tetapi dia kadang sering ketawa terus malah dikira nanti gila. <laughs> dan uh, terima kasih tip dan infonya semoga ah, okay. saja bermanfaat ah. untuk kicau dari Sabang okay. sampai Merauke uh, dan seperti pemula seperti saya okay, ini dan semoga saja Mas uh, Paus, Mas Paus Mas Paus uh, sehat selalu. Saya Se sese Mas Iki ono pesan-pesan terakhir mas. O, pesan terakhir. Sekali lagi buat dulur-dulur yang mau nyobain jamu pasopati biar burungnya sehat, pokoknya kalau badannya fit sehat segar ya paginya nanti jadi los, lah ya. itu pesan-pesan saya kalau mau nyobain yang belum nyoba ya kalau sudah nyobain nanti terbukti insyaallah seneng benar terbukti, oh, terbukti bapaknya. terbukti hari ini mm. yang pakai jamu Pasupati Ayah, bisa juara satu Ya oke ya, Semoga saja bermanfaat. Mas Paus sehat okay. selalu. Alhamdulillah Mas. Amin, amin. rezeki dan sukses. Amin, untuk mas amin, Paus dan amin, amin. keluarga. Amin, Mas. Amin, amin, amin. Kita dan dan lupa pula saya ucapkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.